Билиҥҥи кэмҥэ эдэр дьон арааһы тобулан үлэлиир. Сунтаарга Семен Константинов социальнай контракт көмөтүнэн мастерской тэринэн маһынан элбэҕи уһанар. Ол туһунан биирдэлээхпит бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Билигин аныгы олоххо эдэр уолаттар арааһынан дьарыгалларын көрө-көрө астынабын. Ол курдук биһи биир дойдулаахпыт Хемен Константинов бэйэтэ маһынан уһанар. Холобура бу көрөгү курдук хаачыл уонна ыһыахха шашлык атыылыырыгар олус үчүгэй остуол оҥостубутун көрөҕүт. Билигин буоллаҕына кини бу гарааһын мастерской оҥостон үлэ-хамнас үгэнигэр сылдьар. Хемен Константинов дьарыга элбэх, саас сайын өрөгөй күннэргэ шашлык, ас арааһын буһаран атыылыыр. Сушины да олус минньигэстик астыыр. Уонна кини сүрүн дьарыга маһынан уһаныы буолар. Дьиэ остуолуттан саҕалаан уһаммыта олус элбэх, сүрүннээн миэбэллэри, дьоҕус оҥоһуктары уһанар. Мин хакаспар тэрилтэлэр төлөйүн, онто уһаммытым айахыл буолла үс түөт үс түөт тыл буолла быһыылаах. Аҕам уус этэ бэйэтэ столяр столяр диир этэ. Онно ол хаамманын хайдах да бэрилиик быһыылаах. Социальнай сөбүлэҥ көмөтүнэн улахан станок ылыммыт бу күннэргэ байҕал бассейн сакааһын бүтэриэхтээх. Бу били вешалка, вешалкалаах били гардероб курдук олорор сир. Бассейннар байҕал хакаастаабыта. Хакаастарын бүтэр дьон. Өссө туох остуол барбыта, аны икки скамейка барбыта оҥоһуллан уже. Ким эбит көмөлөһөр игин? Аха, көмөлөһөр. Дьоннор кэлэ бара сылдьаллар. Ким эрэ мастыыран ааһарынан диye курдук. Саҥа үлэҕэ киирбит бассейн эдэр урбаанньыттары өйөөн, араас сакааһы оҥорор. Онтон биирдэстэрэ бу улахан сандалы. Маннык остуол оҥоруоххун сөп дуу, биһиэхэ коллективпытынан үлэлиирбитигэр, планеркалыырбытыгар улахан остуол наада. Оттон хахалы һиэринэн-туомунан буолан уонна оттон удамыр сыана сыанаҕа бу улахан маайа маннык үчүгэй остуол оҥордо биһиэхэ анаан. Ынырык качественнай, халыҥ баҕайы олох бу хамнаабат да хайаабат. Уонна бу ыскамыайкалаата бииргэ онон бу уонна билигин номнуо 10 киһи спокойно олорон манна мунньахтыыбыт. Киһи дьарыктаах буоллаҕына барыны бары ситиһэр. Хэмэн эр бэрдэ чаҕыйбакка барыны бары ылсан үлэлиирин көрөн сөҕөбүн. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.